Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul a leḥbab-nneɣ, j'espère que vous allez bien. Voilà, s lferḥ tameqqrant ad d-uɣaleɣ tikkelt nniḍen, ass-agi n ttlata, bac ad wen-d-awiɣ kra isallen ayen yeɛnan l'arrivée n Coton Sport à Tizi Ouzou. Ad teẓram belli azekka la première journée, la phase des poules, JSK ad d-yawi Coton Sport. Et donc, ad wen-d-fkeɣ timlilin ay yilin azekka, bac ad sɛant, ad ttwalabent. En même temps, ad wen-d-fkeɣ diɣen, ad wen-d-racdeɣ diɣen ɣef la présidence n la CAF ay yilin ssmana-agi di Rabat, di temdint n Lmerruk. Ihi, ad d-nezwir deg usalli amezwaru. Finalement, ayen akk ajdani akk, lanumayen ɛeddan akk, leɛyaḍ-nni akk, akk ɣef problème-nni Coton Sport, mbeɛd asmi ur d-tas ara. D'après les informations d wwiɣ, c'est des informations confirmées. Donc, ass-agi ad démarrin di l'aéroport international de Garoua. Ara démarrer terbaɛt n Cameroun, enfin, Coton Sport, ad truḥ par un vol spécial, donc ad démarrin à 17 heures du soir. Après, bac ad sɛeddawen ar dagi, l'essentiel ad décoller à 17 heures. Donc, il y a une délégation de 30 personnes et 20 joueurs. Donc, c'est une information confirmée. Ad nuɣal à l'élection présidentielle de la CAF. Teẓram belli l'élection présidentielle de la CAF tettwaheggen ad tettwaxdem ass n lǧemɛa-agi 12 di meɣres, di temdint n Rabat. Donc, dinna jemɛen i tmurt n Lmerruk. Ihi, ilaq ad nezwir, llan rebɛa les candidats i d-iqeddmen iman-nsen bac ad ttekkin à la présidence. Uɣalen tlata-agi jebden iman-nsen, donc ǧǧan kan yiwen. Wagi ǧǧan akkagi, qqaren-as Patrice Motsepe, c'est un milliardaire sud-africain. Et donc, igen ijebden iman-nsen, illa yiwen la Mauritanie, illa wayeḍ la Côte d'Ivoire, illa wayeḍ le Sénégal. Et donc, ǧǧan-as amkan i wagi weḥd-s, i wagi yuɣalen normalement d asedway n la Confédération africaine de football ass n lǧemɛa, 12 di meɣres, i temdint Rabat, di Lmerruk. Asali wis tlata, ad wen-d-fkeɣ kan, yeɛni, timlilin ay yilin azekka, yettuheggan ad ilint azekka, la première journée les groupes. Andi CS Sfaxien ad d-tawi Salitas. Donc, nitni tettuleɛb ɣef 2, ɣef 2. Yeɛni, bɣa ad d-tawi Ahli Benghazi, timlilit tili ɣef 2. Les Pyramides ad d-tawi Nkana FC, timlilit tettuheggan ɣef 5 n tmeddit. Raja Casablanca ad d-tawi Namungo, ad leɛben ɣef 5 n tmeddit. L'Étoile du Sahel ad d-tawi Jaraaf, donc ad leɛben ɣef 5 n tmeddit. Sṭif ad d-tawi Orlando Pirates, ad leɛben ɣef 8 n tmeddit. JSK ad d-tawi Coton Sport, ad leɛben ɣef 8. RS Berkane ad d-tawi Nabsa Star, ad leɛben ɣef 8 n tmeddit. Ihi, ad d-iniɣ bonne chance i la JSK, et j'en suis sûr que ad nerbeḥ. Donc, parce que ulac lxuf ɣef terbaɛt-agi. Et donc, ad nerbeḥ, ncallah, trois points qqimen di Tizi Uzzu. S wakka, kun ǧǧiɣ xir hna, wen-d-nniɣ tufat, bqaw ɛla xir.